Pidä perhe ja naapurit tyytyväisenä. Tule meille meluamaan. Havenin treenikset Salossa ja Turussa. Ota yhteyttä info@haven.fi. We are now ready for the jump off of Brideholm within Tallinn International Horse Show presented by Alexela. Olemme nyt Holmi auhinta tälle toimuva sõidu ümberhüpeteks valmis. Esimesena tuleb ümberhüpetele Paul Richard Argus, JZB, Eesti, Estonia. Paul Richard Argus, puhas sooritus, aeg 39.06. The result of Paul Richard Argus, clear round time 39.06.
Ümberhüpetele tuleb Gunnar Klettenberg, B-Captain Norman, Eesti, Estonia. Ümberhüpetele tuleb Johan Antel Soomest hobusel Iskara del Masse. Gunnar Klettenberg is unfortunately eliminated. Gunnar Klettenberg langes võistlusest välja vale tee tõttu. Into the lead, Johan Antel, clear round in the jump of time 38.57. Juhtima asus Johan Antel ajaga 38.57. Stardib Sanna Backlund ümberhüpetel, hobusel Zorro, H, Soome. The next to ride, Sanna Backlund, Finland, riding Zorro, H. Time to beat 38.57. Sanna Backlund, clear round, time 38.62. The next to ride, Matas Petraitis, Lithuania, riding Gold Coast VDL. Ümberhüpete starti tuleb Matas Petraitis Leedust, hobusel Gold Coast.
Sanna Backlundin tulemus, puhas suoritus ympärhyppettel AE 38-62, hetkel paremuselt teine tulemus. Matas Petraitis, 4 penalty points in the jump of time, 38-54. Matas Petraitis tulemus, 4 karistuspunkti, ympärhyppetel AE 38-54. Ympärhyppetel startib Andrius Petrovas, Leedust, hobusel Lincolns. The next to ride in the jump of, Andrius Petrovas, riding Lincolns, Lithuania. Time to beat, 38-57. Liitri aeg 38-57 juhib Johan Tell. Andrius Petrovas, clear round, time 38-80. The next to ride in the jump of Vladimir Beletsky, Russia, riding fine. Ümberhüppete starti tuleb Venema sportlane Vladimir Beletsky, hobusel fine. Andrius Petrovas, puhas sooritus ümberhüppetel, AE 38-80, hetkel paremuselt kolmas tulemus. Time to beat 38-57, liidri aeg 38-57. Vladimir Beletsky, 12 penalty points in the jump of time, 41-50. The next to ride in the jump of Susanna Granroth, Finland, riding KG Corazon. Ümberhüppete startis on Susanna Granroth, hobusel Corazon. Vladimir Beletsky, 12 karistuspunkti, aeg 41-50. Time to beat, 38-57. Liitri aeg 38-57. Juhib Johan Antell.
Susanna Granroth, clear round, time 39.50. Susanna Granrothin tulemus, puhas suoritus, aeg 39.50. We call to the jump off Monika Paulaskaitse, riding Corrados AS. Startti tuleb Leedu võistleja Monika Paulaskaitse, hobusel Corrados. Juhib endiselt Johan Antell, ajaga 38.57. Time to beat 38.57. Monika Paulaskaitse, clear round in the jump of time 40.66. Monika Paulaskaitse tulemus, puhas sooritus, aeg 40.66 ümberhüpetel. Ja viimasena tuleb ümberhüpete starti Paul Richard Argus Eestist hobusel Freedom. We call to start Paul Richard Argus riding Freedom Estonia. Liidri aeg 38.57. Time to beat 38.57. Juhib Johan Antell. Paul Richard Argus, 8 karistuspunkti ümberhüpetel, aeg 41.04. The result of Paul Richard Argus, 8 penalty points, time 41.04. Seega on Holmi auhindadele toimunud sõiduvõitja, the winner of Prix de Holm, Johan Antell, Iskara Delmasse, Finland, Soome. Teine koht, the second place, Sanna Backlund, Zorro, Finland, Soome. Kolmas koht, the third place, Andrius Petrovas, Lincolns, Leedu, Lithuania. Neljas koht, Paul Richard Argus, JZB, Eesti, Estonia. Viies koht, the fifth place, Susanna Granroth, Corazon, Soome, Finland. Kuues koht, the sixth place, Monika Paulaskaitė, Corrados AS, Lithuania, Leedu. These six riders are expected to the award-giving ceremony in 5 minutes. Autasustamine toimub 5 minuti pärast.
Markku. Johannes, me ollaan synnytty uudestaan alppimurmeleina. Kato, niin ollaankin. Ihan hieno maisema, mut... Joo, Suomen kesä. Miten se aina jäi? Ettei vaan ottanut ja lähtenyt perheen ja frendien kanssa rannalle. Niin. Hyppinyt pommeja laiturilta ja ottanut aurinkoa ja kastunut kesäsateessa ja saunonut ja uinut kuutamossa ja grillannut ja... Säkin olisit voinut pyytää sitä mimmiä. Mikä sen nimi oli? No, oli mikä oli. Niin, no mut sitä mukaan. No, nyt se on myöhäistä. No nyt se on, joo. Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola Vakuutus. Elämää, elämää. Vapo. Paremman palvelun kuivikkeet. Lugupeetud pealtvaatajad, oleme valmis alustama Alexela Tallinn International Horse Show Holm Panga auhindadele toimunud võistlussõidu parimate autasustamisega. Ladies and gentlemen, we are ready for the award-giving ceremony of Fride Holm Bank within Tallinn International Horse Show presented by Alexela. Palun sõidu võitjal Jon Antellil hobusel Iskara del Masse tuua võitjad areenile. I would kindly ask the winner of Prix de Holmbank, Jon Antell, riding Iskara del Masse, to bring the winners to the arena. Thank you.
Auhinnat annavad üle. The awards are presented by. Sponsori nimel, on behalf of our sponsor, Holm Bank, nõukogu esimees, chairman of the supervisory board, Arne Veske. Eesti Ratsaliidu nimel, on behalf of Estonian Equestrian Federation, juhatuse liige, member of the board, Mark Eikner. Kohtunike kogu nimel, on behalf of the Grand Jury, kohtunike kogu liige, member of the Grand Jury, Kari Jalassola. Holm Panga auhindadele toimunud võistlussõidu võitja on. The winner of Prix de Holm Bank is Jan Antel, hovuseli Skara del Masse, Soome, Finland. Võitja auks kõlab nüüd Soome vabariigi hümn. Please raise for the national anthem of Finland. Meie toetaja Paul Roger tänab võitjat pudeli Paul Roger Champagnaga. Our sponsor Paul Roger presents the winner of Paul Roger Champagne. Meie toetaja Kommipomm tänab võitjat Kommi assortiiga. Our sponsor Kommipomm presents the winner a selection of sweets. Jätkame autasustamisega. Teine koht, second place. Sanna Backlund, hovusel Zorro, Soome, Finland. Kolmas koht, third place. Andrius Petrovas, hovusel Lincolns, Leedu, Lithuania. Neljas koht, fourth place. Paul Richard Argusel, hovusel JCB, Eesti, Estonia. Viies koht, fifth place, Susanna Granrud, hovusel KG Corazon, Soome, Finland. Ja kuues koht. Sixth place, Monika Paulauskaite, hovusel Kirados, Leedu, Lithuania. Eesti Ratsaspordiliit soovib avaldada siirast tänu sõidu toetajale Holm Pangale. Estonian Equestrian Federation would like to express its sincere gratitude to the sponsor of the competition, Holm Bank, by presenting them a token of appreciation.
Ja püüame nüüd ajaloo tarbeks jäädvustada võitjate ametliku foto, kuigi see võib keeruline olema saada. And now it's the time for the official winner's photo shoot. Aitäh! And now I would ask the winner of Prix de Holmbank, Jan Antel, riding Isara del Masse, to take the best riders to the lap of honor. Ma palun võitjal Jan Antelil hobusel Isara del Masse viia nüüd parimad ratsanikud auringile. Just watch me dance. Staatiliselt paigal seismine parimatele hovustele ei sobinud. Kas sobib auring paremini? Jan Antel, Iskara del Masse, Sanna Baklund, Zorro, Andrius Petrovas, Lincolns, Paul Richard Argus, JZB, Susanna Granrud, KG Corazon ja Monika Paula Uiskaite, Giradosel. Täname kõiki parimaid väga põneva võistlussõidu eest.
Pidä perhe ja naapurit tyytyväisenä. Tule meille meluamaan. Havenin treenikset Salossa ja Turussa. Ota yhteyttä info@haven.fi.
came to dance, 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 dance. I hit the floor cause that's my plans, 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 plans. I'm wearing all my favorite brands, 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 brands. Give me some space for both my hands, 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 hands. You, you, cause it goes on and on. Me täname selle ilusa etenduse eest Brüsevits Brüder koosseisus Viktor Brüsevits, Tommy Brüsevits ja Jannik Highland. Oli ju üks vahva etendus. Ja head pealtvaatajad, ega me ausalt öeldes kaasi siin tänasel õhtul enam ilmselt pedaalilt suurt ära ei võta. Teeme hästi lühikese pausi, nii lühikese kui vähegi võimalik ning siis saame liikuda edasi juba Škoda poolt esitletud Horseman show juurde. Johannes, me ollaan synnytty uudestaan alppimurmeleina. Kato, niin ollaankin. Ja hieno maisema, mut... Joo, Suomen kesä. Miten se aina jäi, ettei vaan ottanut ja lähtenyt perhe ja frendien kanssa rannalle. Niin. Hyppinyt pommeja laiturilta ja ottanut aurinkoa ja kastunut kesäsateessa ja saunonut ja uinut kuutamossa ja grillannut ja... Säkin olisit voinut pyytää sitä... Mimmi, mikä sen nimi oli? No, oli mikä oli. Niin, no mut sitä mukaan. No, nyt se on myöhäistä. No nyt se on, joo. Kaiken voi korvata, paitsi elämä. Elä se. Pohjola Vakuutus. Elämä, elämä. Vapo. Paremman palvelun kuivikkeet.
400 show'l üle maailma ja see on siis viinud prantslasi viiele mandrile. 2011. aastal muuses kindlasti paljud mäletavad esinesid nad ka Tallinn International Horse Show'l, seega siis täpselt 10 aastat tagasi. Ja veel üks põnev nüanss Horseman tiimi viimaste aja tegemistest. Nende viimane etteaste toimus möödunud aasta märtsis, see tähendab siis märtsis 2020 vahetult enne seda, kui koronapandeemia maailma vallutas. Ehk siis me saame täie kindlusega öelda, et siin Tallinn International Horse Show'l teeb Horseman Team Skoda toetatult oma suure comebacki. Ja meie kahtlemata suurt comebacki sellest ootame. Siin saame me näha võimsaid kehalisi sooritusi, põimitud muusika, põimitud tantsuga, põimitud Skoda mootoritega ja kõik see juba vähem kui 5 minuti pärast. Teega pange vaim valmis. Ja siis, nagu öeldud, tänase õhtu viimane võistlussõit pigipada auhindadele toimuv vaatemänguline ja kaasahaarav kuuetakistussõit peaks algama meil siin areenil kell 21.40. No, terveisiä Suomen hevosen omistajille ja Suomen ratsastajille ja kaikille Suomen kansalle. Hei hei, tästä.
räägime tulevikutehnoloogiast, aga me vajame seda täna, et elada ja armastada, et olla koos oma sõprade ja pereliikmetega. Me vajame tehnoloogiat, mis tooks uut energiat kõikidesse tegudesse, mis annavad elule väärtuse ja teevad meist inimesed.
Zeppelin. Every day I'm shuffling.
uskumatud on need kolm Prantsuse tegelast. Ivan Leure, 35-aastane pariislane jurist muuseas, Marco Crestani, 31-aastane itaallane ja Sofiane Yahia, 25-aastane algeerlane. Täiesti uskumatu, ma kujutan ette, et kui päris kõrgushüppevõistlused toimuksid samas vormis, siis oleks siin täiendavat telepotentsiaali. Aga nüüd on aega veerand tundi ja siis algab siin areenil meie tänase õhtu viimane võistlusala. Pigipada esitleb kuue takistussõit. Areen sätitakse kiirelt valmis ja veerand tunni pärast kohtume juba all areenil. Johannes, me ollaan synnytty uudestaan alppimurmeleina. Kato, niin ollaankin. Ja hieno maisema, mut... Joo, Suomen kesä. Miten se aina jäi, ettei vaan ottanut ja lähtenyt perhe ja frendien kanssa rannalle. Niin. Hyppinyt pommeja laiturilta ja ottanut aurinkoa ja kastunut kesäsateessa ja saunonut ja uinut kuutamossa ja grillannut ja... Säkin olisit voinut pyytää sitä... Mimmi, mikä sen nimi oli? No, oli mikä oli. Niin, no mut sitä mukaan. No, nyt se on myöhäistä. No nyt se on, joo. Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola Vakuutus. Elämää, elämää. Vapo. Paremman palvelun kuivikkeet.
Pidä perhe ja naapurit tyytyväisenä. Tule meille meluamaan. Havenin treenikset Salossa ja Turussa. Ota yhteyttä info@haven.fi. Mun nimi on Paul Argus ja kaikkea hyvää Suomelle. Moi! Mitä mä sen nyt sanon? Ihan no niin. No ei, vähän on jännittynyt. Ihan on tiukka rata, sanotaanko näin. Että ei onneksi ehkä kauhean iso, mutta tulee niin nopeasti kaikki. Että ihan on tosi tekninen rata, mutta katsotaan. Yritetään parhaamme. Me toivotamme lykkyä pyttyyn. No niin. No nythän on hyvä fiilis, kun ratsasti nollaradaa. Että mun hevonen kyllä niin kuin melkein aina hyppää hyvin, mutta se on aika semmoinen tulinen ratsasta, niin joskus mulla menee vähän pasmat sekaisin. Mutta nyt mä olin kyllä tosi tyytyväinen, että osui niin kuin nappiin tuo ratsastus. Mikä on tunnelma tästä kisaviikonlopustana yleensä? No tää on aina kauhean niin kuin semmoinen tunnelmallinen kilpailu. Et täällä on niin kuin löydetty se tosi hyvä semmoinen kisa follow, mitä me kaikki toivotaan. Että tietenkin tuo on pikkasen haasteellinen, tuo aika pieni verryttelyalue, mutta muuten niin täällä on semmoinen kiva tunnelma. Et tähän asti mulla on ollut vähän semmoinen yksi tippuu tai liian hidas, mutta toivottavasti nyt tulisi sit isos luokas nappisuoritus. Kiitos.
pärast sõidame me siin lahti Pigipada esitletud kuue takistuse võistluse ning toome selle võistluse täna õhtul teieni koos kõige tähtsama kohtunikuga majas, Hillar Talts. Tere ootus ka minu poolt. Nüüd on mikrofon töötab ka minul. Ja teeme siis algul ülevaate ka nendest reeglitest. Küll, kes on siin aastaid olnud, need reeglid on kindlasti juba pähe kulunud, aga kordamine on tarkuse ema. And before we start shortly, let's go through the rules of this six-bar competition. Nagu te näete, on meil täna mitte kuus, vaid neli takistust, ehk mõnes mõttes võiks seda nimetada ka nelja takistuse sõiduks, aga FEI reeglid seda lubavad. Takistus number üks, mis on väljakul, on soojendustakistus enne igat vooru, ehk enne põhiparkuuri, kui ka ümberüppeid on lubatud võistlejal seda üpata. As we see, we have not six, but four obstacles today on the course. It's allowed by the rules, as our dimensions are not so big. And the fifth number one fence is a warm-up fence. Every rider can jump this warm-up fence before the round. It means the initial round and also before every jump off. It is not necessary, but it's allowed. Ja meil on siis võistluse põhimõte selline, et kõigepealt läbitakse siis avavoor. Kõik, kes läbivad avavooru puhtalt, pääsevad edasi ümber üpetele. First, we will jump the initial round and all clear rounds will participate in jump off. Ja meil on maksimaalselt neli ümber üpet, so we have maximum four jump offs. Ja seda muidugi juhul, kui enne ei ole võitja selginud. Ja takistuste kõrgused hakkavad tõusma peale igat hüppevooru. And we will rise the obstacles height after every round. Aga Hillar, küsime kohe kõrguste enda kohta ka. Millised need algkõrgused on? Me alustame 140 pealt ja kuhu me edasi jõuame, ei seda oska keegi hetkel veel ette aimata. Kas me sama kõrgele liigume nende takistustega nagu nähtud Prantsuse härrasmehed? Ma loodan, me läheme kõrgemale, aga eks näis, see sõltub muidugi loomulikult meie sõitjatest. See oleks küll piinlik, kui hobused saavad inimestelt kõrgushüppes peksa, aga elu peab näitama. Pigipada kuue takistuse sõit on kohe-kohe algamas. Meil on 10 võistlejat tulemas starti ja siin on eestlasi, siin on soomlasi, siin on Venemaa esindajaid ja siin on muidugi Eestimaa esindajaid. Kas me toetame neid kõiki, hea publik? Ja kui me oleme valmis võistlusi alustama, mis siis muud, Hillar? Võime vast esimese võistleja areenile kutsuda, siin ta juba on. Aga loomulikult sõidame esimesena Berit Lehtsar. Kvasadina Eesti from Estonia, Berit Lehtsar as a first one. Beritile tugev aplaus kaasa võistlusele. Eesti publik, toetame mu sõitjad. Look a pretty girl, she on the jack. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Top jeans tattoo, cause I'm rockin' wrong. Half black, half white, I don't know. Gang of money, open top. Yo, I'm running through these halls like Trano. I got that devilish blue rock and roll. Ja see oli puhas sooritus. See oli tore soendus, Berit Lehtsaar kenasti järgmises voorus. Järgmisena kutsume areenile Leedu vanameistri, next to ride Zygmunta Šarka ja Charelle Bleu, representing Lithuania. Do you have Lithuanian fans in the audience? Hello, Lithuania, where are you? We don't hear you. Zygmuntas on pea kõikidel Tallinn International Horse Showdel ilmselt käinud. Siit häid kohti noppinud. Ja kavatsed seda teha kahtlemata ka täna. Zygmunta Šarka, Charlie LeBleu. Woman is my destiny, she said.
Polidueneo. Ykkösen jump off Zigmantas Sharkaa. Yle sai Zigmantas Sharkaa sellest viimasest takistusest küll puutega, aga siiski lõppes kõik tema jaoks hästi. Ja järgmisena ootame me areenile Elena Merivirta, Hovusel Ostro, Soome, Finland. Elena, mis sa oot? Treenile Leedu võistleja Aiste Nefedjevaite hobusel Niko P. Aiste, are you ready to rock? Vaikselt luuratakse see rada läbi siin ka Leedulanna poolt. Ja nüüd kohe. Jõuab ta rajale. Leedu värvid on kuue takistusvõistlusel tõsiselt esindatud ja Aiste on rajal. Clear round still now, so we have four participants in jump off such for sure. Aiste Nefedjevaite kenasti edasi järgmises ringis ning veel üks leedulane. Veel üks Leedu S on meie kuue takistussõidus startid olemas. Andrius Petrovas, hobusel Gigolo. Valgeid poisse on areenil Stanislav Teder, hobusel Shelby.
Ja kahjuksi törkeä ensimmäisellä takistusella. Ja Stanislav lõpetab 8 karistuspunkti. Aga sellegi poolest teeme talle suure aplausi. Aitäh Stanislav, teine kord läheb kindlasti paremini. Aga tänaseks on kahjuks võistlus jõudnud lõpule. Stanislav Tederi jaoks 6 takistussõit paraku. Kahjuks lõppenud, närviliselt algas, närviliselt lõppes. Ja nüüd on areenil Tiit Kivisild, hobusel Halubets. Ja loodame, et Eestile tuleb järjekordne 0. 1-0 hetkel Eestil kirjas on Berit Tehtsaar ja Kalsadina. Ojema võillaid! Tiit saab tunde kätte teie toreda toetuse saatel. Seda on tarvis täna meie omadel. Soendustõke! Ja siis on ta raja. Ja siit ta tuli 0 karistuspunkti, nii Tiit Kivisild jätkab ümber hüpetel. Esimene ring Tiit Kivisillal kenasti tehtud ja võib valmistuda järgmiseks. Areenile on juba jõudnud Liina Lehtonen, hobusel Cedric 11, Soomest, Finland. Liidal on ka kahtlemata valjub fänne siin Saku Suurhalli areenil. Ja ime pole, tahab nende eest täna kindlalt hästi esineda. Liina Lehtonen, 6 takistussõidus. Got a new vibe on this. He didn't mean to get savage. 2019, but you know the old adage. Never touch a person, but the worst picture. Gotta look deeper, gotta find a finsta. Got my own fam, too bad you're not in it. Unclear round for Finland, Liina Lehtonen. You guys, you don't know me anymore, I'm on the way. Liina Lehtonen, kenasti järgmises ringis. Järgnevalt palume areenile Siim Sinijärv, hobusel Edi. Ja Eesti publikul on jälle põhjust rõkata, nagu me kuuleme Saku Suurhall täies hoos. Siim vaatab takistused üle, see on see rada, see on see sirge ja nüüd võib minna, näidata. Ja tuli siitki 0 karistuspunkti ja Siimki jätkab esimestel ümberhüpetel õige pea, kui startid on jäänud veel vaid ühel sportlastel, keda võib nimetada meie 6 takistuse sõidutuute legendiks. Ja see on Mart. Ja see on Vladimir Beletski, üks läbi aastate meie publiku lemmikuid. Mees, kes oskab publikule esineda, mees, kes oskab publikuga mängida. Vladimir Beletski, hobusel Fine täna siin. 6 takistuse sõidu stardis. Näete. Showjumper at Showman from Russia. Ja Vladimir Beletski valub teie tuge. Teine tribüün ka. We'll be right back.
ta läheb. Vladimir Beletski. Vladimir Beletski, publiku läheb mängida, ta kahtlemata oskab. Edukalt esimesest ringist läbi ja saab valmistuda teiseks. No nii, Illar, 10 neid stardis oli, 9 teise ringi edasi. Ja nüüd tõstame takistuste kõrgust. Rajameistri tiim tuleb kohe meile appi ja me tõstame... Takistus number 4, 20 sentimeetrit ja me tõstame takistust number 3, 10 sentimeetrit. So we will rise number 3, 10 centimeters and we will rise number 4, 20 centimeters. Nii ja pearajameister on ka areenil. Kõrgused venitatakse üles. 9 võistlejat pigipada, 6 takistussõidus veel võistlustulle jäänud. Päris mitu eestlast, päris mitu leedulast, päris mitu soomlast ja üks venes. Ja nüüd takistuste kõrgusest. Takistus number 4 on siis 1,60 cm ja 1,50 cm on takistus number 3, eelnevad 1,40 m. So our last obstacle number 4 is 160 and number 3 is 150 and the first two are 140 as they were. Hillar teab, mida räägib. Viimase takistuse kõrgus siis 160 cm. Siin hakkavad terad juba sõkkaldest vast eralduma. Väga loodame, aga loodame, et me näeme ka rohkem ümberüppeid, kui ainult see esimene ümberüppe. Kindlasti on väga paljud sportlased, kes meie ees juba olid võimelised hüppema ka seda kõrgust nulliga. Aga kohe näeme, Perit Lehtsar on juba rajale tulemas. Head sõbrad, toetame marulise aplausiga meie oma tüdruk, Perit Lehtsar, Kastanja! Ja see oli 0 karistuspunkti. Perit Lehtsar jätkab teistel ümber hüpetel. Ei olnud halb. Tubli, Perit Lehtsar edasi järgmises voorus. Areenil on Leedu legend Zigmund Šarka. Lithuania. Kogenud. Kotka pilguga läheb Sigmantas, vaatab selle 160 üle. Tema jaoks ei ole siin ilmselt midagi sellist, mis teda väga üllataks. Elu jooksul on nendest 160-test ilmselt kilomeetrit kokku jooksnud. Absoluutselt, mitu korda ümber maakera tõenäoliselt, arvestades tema kogemusi. Ja tema karjääri kestust. Aga täna on see 1,60 oluline. Sigmantas Šarka, toetame teda! Unfortunately, this time 8 penalty points ja kahjuks see kord siis 8 karistuspunkti ja vanameistri võistlus on tänaseks jõudnud lõpuli. Aga me läheme edasi ja järgmine sõit on Soomest. Kahjuks on Sigmund Šarka jaoks tõesti tänane ja 6 takistus sõit läbi, aga järgmisena ootame areenile Soome neiud Helena Merivirda, kes esimeses ringis Astroga ilusalt hüpet näitas. Helena!
natuke nalja ja närvikõdi soendustõkkel, aga kenasti edasi järgmises ringis. Elena Merivirda ja nüüd on areenil juba Aisten Efedjevaite, hobusel Niko Pi Leedumaalt. Aiste mõõtis esimeses ringis oma samme siin päris põhjalikult ja detailselt. Teeb seda ka nüüd see Leedu neiu. Ja siin ta on oma teisel ringil. She was lucky at three, but not so lucky on four and four penalties. Thank you, Aiste. Sorry, but that's all for you today. Ja kahjuks siis neli karistuspunkti viimaselt neljandalt takistuselt lõpetab võistlusega sellele Leedu sportlasele. Aga üks leedukas on veel tulemas. Just nimelt, ühe leedulase jaoks on võistlus lõppenud, teise jaoks jätkub ta. Endiselt Andrius Petrovas Gigologa on areenil ja toetame nüüd teda. Muuses viimane võistlus tulle jäänud leedukas siis tänases kuue takistus sõidus. Andrius. Aga aeg ei halasta, areenil on juba mees, kellega on seotud meie eestlaste lootused, Tiit Kivisild ja Halubets! Ja Tiit läheb nüüd rajale. Kohe on ees soenduskatse. Ning siis teised hüppet. Ja mitte ühtegi karistuspunkti ei lisandunud Tiidule. Nulliga jätkab ta teistel ümberhüpetel. That was clear round for Tiit Kivisild. Viimasel katsel.
pointtiga sellest voorusperit Lehtsaar jätkab kolmandatel ümberhüpetel, kui need aset peaks leidma. Congratulations, Perit Lehtsaar. Clear round again. And last obstacle was 175. Päris käsi reie peal üle ei hüppanud sellest viimasest, aga ega väga palju kaugel sellest ka ei olnud. Tubli töö Perit Lehtsaaral ja Kastanjal. Ning järgnevalt ootame areenile soomlast Elena Merivirda Tobusel Astro. No vaatame, kas Soome neiu suudab Peritile vastu panna. Perit läks väga kenasti selle. Elena Merivirda jaoks on kuue takistussõit Tallinnas selleks aastaks lõppenud ja areenil on Tiit Kivisild hobusega halubet. Ja rahvas õikab tribüünidel juba Tiit, Tiit, Tiit. Toetame Tiitu. And now it's sure we will see the third jump off because we have already two clear rounds. But next to go from Finland. Oli see üks rabe minek, aga mis kõige tähtsam. Tiit Kivisild on järgmises ringis koos Perit Lehtsaarega. Ja areenil on juba Liida Lehtonen Soomemaalt. Viimane soomlane, kes võistlust tunneb tänasel õhtul siin kuue takistussõidus veel jäänud. Liida Lehtonen. Look at the ground, I won't wait. Not coming down from this. Got a new vibe with this. Got a new vibe with this. Unfortunately, two knocks downs and eight penalty points, but anyway, thank you very much, and let's give a big hand to our Finnish friend Liida Lehtonen. 8 karistuspunktiga lõpetas selle vooru siis Soome sõitja Liida Lehtonen. Aitäh, Liida Lehtonen, ja tervitame areenil kolmandas võistlusvoorus Siim Sinijärve. Siim on teinud siiamaani väga korraliku võistluse. Järgmises ringis on juba ees Perit Lehtsaar, seal on ees Tiit Kivisild. Kas sinna jõuab ka Siim Sinijärv ja Edi? Siimu kolmas võistlusring algab nüüd. Kolmandad ümberhüpped ja kolm eestlast on nendel ümberhüpetel.
Aga kas ohustab meid ümber hüpetel ka üks sportlane naaberriigist? Super tulemus, super sõit Siim Sinijärvelt järgmises ringis koht olemas ja tõesti, nagu Hillar Talts mainis, Eesti esindajatel on praegu kogu piedestaal sisuliselt haarde ulatuses, kui ainult ei oleks seda Vladimir Beletskit. Aga mida... siin ta on, aga siin ta siiski on. Nii, aga siin, on kaasa. Aga siin ta siiski on, tervitage teda, Vladimir Beletski. Ja vaatame, kas käsi läheb puusale või kuskile mujale. Vladimir Beletski on rajas. Asjaks see võit ja otsustamine. Meil tulevad kolmandad ümber ümbed. And very soon we will have the third jump off. Ja me tõstame takistuste kõrgust jällegi. See oli tõsine sõit Vladimir Beletski. Kalit Kamaja. Edukalt järgmises ringis. Ja kohe, kui pearajameister tõstab takistuste kõrgust, siis neljandasse vooru on jõudnud Perit Lehtsaar ja Kastanja Eestimaa, Tiit Kivisild ja Halubet Eestimaa, Siim Sinijärv ja Edi Eestimaa ja Vladimir Beletski ja Fain Venemaa. Ja nüüd siis mitte seitsmesed, vaid kümnesed uudised. Meil on informatsioon rajameistri käest meie takistuste kõrgus. Kolmandatel ümberhüpetel on 140, 150, 170 ja 185 sentimeetrit. So our obstacles are 140, 150, 170 and 185. 185 sentimeetrit. Uskumatu. See on üle minu pea. Ka üle minu pea. Aga vaatame, kuidas siis sportlased nendega hakkama saavad. Peagi on meie ees jällegi Perit Lehtsaar. Aga väike hetk veel. Sportlane on meie poole saabumas. Ja voor on kohe algamas ning hea publik siin Saku Suurhallis. Käed nüüd püsti, aplaus käima. Perit Lehtsaar ja Kastanja on areenil. See võib olla otsustav voor, kas võitja Eestisse või läheb naaberriigi Venemaale. Elame omadele kaasa, aga loomulikult elame kaasa ka meie sõbrale Venemaalt. Perit vaatab üle selle kõige kõrgema, selle õudse kõrgusega takistuse. 1,85 m. Ja siis läheb ta Kastanjaga peale. Palun väga, ei ole mingi takistus, see 185 sentimeetrit. Puhas sooritus Perit Lehtsaarelt. Vaatame, kas ka härrasmehed suudavad talle midagi vastu panna järgmine Eestimaalt. Ja see on... Selline hüppaja hobune on Eestimaal siis olemas. Vedru Tall Perit Lehtsaare Kastanjal. Aga areenil on Tiit Kivisild ja Halubet! Ega Tiit ei saa kehvemalt esineda. Absoluutselt, aga eks me kohe näe, mis siis nüüd juhtuma hakkab. Igatahes takistused kõrgud on ees 140, 150, 170 ja 185. Aga tõesti, nagu sa enne mainisid, see kõrguste mäng käib juba üle meie pea. No nii on, nii on. Loodame, et hobused ei ole üle pea, aga jaa.
Sellised asja suudavad siis Eesti sportlased 2-0 taolistel kõrgustel meile juba tulnud. Täitsa uskumatu Tiit Kiviseld ja Halubet edasi neljandas ringis. Ja areenil on Siim Sinijärv, hobusel Edi. Kolmas veel võistlustules olev Eesti sportlane. Eelmised kaks Perit ja Tiit on näinud suurepärast minekut. Loodame sama Siim Sinijärvelt ja Edilt. Väga pika ja tõsise pilguga piidles Siimgi seda viimast takistus. See on tõesti keerulise kõrgusega ja tuult sulle. Ja nüüd siis rajale. Seda aplausi on Siim Sinijärv väärt, kuigi neli karistuspunkti tuli kolmandalt takistuselt. Aga aitäh sulle Siim osalemast ja võistluste tänaseks on läbi neli karistuspunkti Siimule siis sellest ümberhüpete voorust. Siim Sinijärv lahkuva areenilt peale väga korraliku võistlust, peale korraliku kolme vooru ja üks mees on veel võistlustules selles hüppevoorus Vladimir Beletski. Varsti peab hakkama Valodjale laulu vahetama. Pikema soendus, et ta nüüd rajale läheb. Kolm sportlast on jäänud meil võistlustulle. Nii, aga mis nüüd saab? Vladimir Beletski on edukalt läbi järgmises voorus. Kokku on seal siis nüüd kolm võistlejat. Perit Lehtsaar, Tiit Kivisild ning just äsja kolmanda võistlusvooru lõpetanud Vladimir Beletski. Ja järgmine ümberhüpete voor on ka viimane juhul, kui võistlejad jäävad karistuspunkte jagama, siis jäävad nad ka kohta jagama. Now soon we will have the first jump off and that will be the final jump off. If there will be equality between the athletes, then they will divide the places. Aga nagu te näete, rajameistri tiim hakkab praegu takistust tõstma veelgi kõrgemaks. Üsna pea anname teile teada, milline saab olema siis viimase takistuse kõrgus. See on kindlasti rohkem kui 190 sentimeetrit, aga mõni väike hetk veel ja kohe see info rajameistri käest otse meile tuleb. Täitsa uskumatud kõrgused mõõdetakse ja siis takistustele. 185 oli eelmise vooru kõige kõrgema takistuse number. Nüüd võiks sinna tulla miskit 195 kanti, aga hetk veel ja siis oleme kõik targemad. Kolm võistlejat on pigipada kuue takistussõidu areenile veel jäänud. Verit Lehtsaar ja Kastanjal, kes on näidanud tõepoolest suurepäraseid hüppeid. Tiit Kivisild Halubetil ning Vladimir Beletski fainil. Kaks eestlast, üks venelane. Need kolm selgitavad siis oma vahel tänase võistlussõidu kolm auhinnalist kohta. Ja saime me teada nüüd selle kõrguse. Väike hetk veel, nad mõõdavad selle kohe üle, sest käib ehitusprotsess, nagu me näeme. Aga mul on selline tunne, et see takistuse kõrgus võib tulla 2 meetrit. Aga nüüd on vist meie kord näidata. Võtame Hillar riided seljast ja hakkame hüppama. Ma ei ole piisavalt sooja teinud, kuidas sul on. Ma ka ei ole. Võib-olla mõni teine kord. Nii, ja nüüd läheb mõõtmiseks. Lähen, panen siis oma kotkapilgu sinna peale. Esimese hetkega selgub, et on vähe mõõdupulka.
Ja see ei ole ikkagi päris 2 meetrit, aga see on ikkagi 195 sentimeetrit. 195, last obstacle and last jump off tonight. Ja esimesena, nagu me näeme, juba Perit on tulnud väljakule. Perit Lehtsaar oma vedrudega hobusel. Kastanjal on areenil. Perit, me parem ei ütle sulle, kui kõrge see viimane takistus on, aga hea küll. Võibolla kuulsid juba. 1,95 meetrit. See kõrgus tuleb üle vaadata. Sinna tuleb, nagu öeldakse, pilk peale panna. Ja siis ei ole muud teha kui hümmata. Perit on täna juba 4. 3. nähtsud voorus näidanud, et see on talle kerge töö, see hüppamine. Loodame sama. 4. võistlusvoorus. Perit Lehtsaar on rajal. Ja elame talle kaasa ning viimane takistus 195 sentimeetrit. Veidi alla 2 meetri. No nii, siin aitab võibolla see 100 grammi ka, mis praegu kukkus. Peaaegu, aga 4 karistuspunkti paneme kirja Peritele. Igal juhul on tehtud tõsine töö ja koht esikolmikus on absoluutselt tagatud ja see, kas see koht on esimene, teine või kolmas või mingi koha jagamine, selgub pärast 2 härrasmehe sooritust. Aitäh, Perit Lehtsaar, sulle vapustava võistlussõidu eest Pigipada 6 takistussõidul. Ja üks mees kaitseb meie 3 armast koduvärvi veel siin tänasel õhtul. Tiit Kivisild ja Halupet Eesti eest väljas. Nagu arvata võis, see viimase takistuse kõrgus, see on julm, 1,95. Vaatame, mida kostab selle peale Tiit. Ja 4 karistuspunktiga Tiidule. 195 on ikka peaaegu 2 meetrit, ei ole midagi öelda, aga ei tähtiid suurepärane sooritus igal juhul. Aitäh Tiit selle ilusa võistluse eest. Ja kohe kutsume areenile viimase mehe, kes võib veel puhast ebaväritega läbi tulla ja võidu koidu viia. Ja seniks ütlen ma sinna praegu ette ka sekretariaati, et 6 parimat võistlejat siis kutsume pärast auhindamisele. Aga auhindamine on veel kaugel. Vladimir Beletski ei ole oma viimast sõna öelnud. To be clear or not to be clear, that's a question, Vladimir. Vladimir Beletski mängib siin meie närvidega, aga see on igal juhul juba väga tõsine rada, väga tõsine hüppe. Läheb! Vladimir Beletski, Venemaa, Russia. Thank you for the big show, Vladimir. Congratulations. Selle kohta võib vast öelda Prišov, Pasmatrel i Vigral. Vladimir Beletski.
tulemus meeter 95 ja võit koju Venemaale. Nii ta läks, aga kes veel tulevad auhinnatseremooniale, see selgub üsna pea. Liigume üles tagasi kohtunike torni ja sealt sekretariaadist võtame juba täpsed andmed. Läheb cirka minut või isegi poolteist ja siis me kuuleme, kes tulevad auhinnatseremooniale. Johannes, me ollaan synnytty uudestaan alppimurmeleina. Kato, niin ollaankin. Ja hieno maisema, mut... Joo, Suomen kesä. Miten se aina jäi, ettei vaan ottanut ja lähtenyt perhe ja frendien kanssa rannalle. Niin. Hyppinyt pommeja laiturilta ja ottanut aurinkoa ja kastunut kesäsateessa ja saunonut ja uinut kuutamossa ja grillannut ja... Säkin olisit voinut pyytää sitä... Mimmi, mikä sen nimi oli? No, oli mikä oli. Niin, no mut sitä mukaan. No, nyt se on myöhäistä. No nyt se on, joo. Kaiken voi korvata, paitsi elämä. Elä se. Pohjola Vakuutus. Elämää, elämää.
Lugupeetud pealtvaatajad, oleme valmis alustama Alexela Tallinn International Horse Show pigipada auhindadele toimunud kuuetakistussõidu parimate autasustamisseremooniaga. We are ready for the award-giving ceremony of Prix de Pigipada within Tallinn International Horse Show presented by Alexela. Ma palun sõiduvõitjal Vladimir Bieletskil hobusel Fine tuua parimad ratsanikud autasustamisele. I would kindly ask the winner of Prix de Pigipada, Vladimir Bieletski, riding Fine, to bring the best riders to the award-giving ceremony. Auhinnad annavad üle. The awards are presented by sponsori nimel on behalf of our sponsor Pigipada juhatuse liige, member of the board Marek Koit. Eesti Ratsaliidu nimel on behalf of Estonian Equestrian Federation juhatuse liige, member of the board Siim Nõmmoja. Kohtunike kogu nimel on behalf of Grand Jury väliskohtunik, foreign judge Anna Skabard. Pigipada auhindadele toimunud sõiduvõitja on the winner of Prix de Pigipada six bar competition is Vladimir Bieletski, hobusel Fine, Venemaa, Russia. Võitjaauks kõlab nüüd Vene Föderatsiooni hümn. Please raise for the national anthem of Russia. Meie sponsor Paul Roger tänab võitjad pudeli Paul Roger šampanjaga. Our sponsor Paul Roger presents the winner a bottle of Paul Roger champagne. Meie sponsor Kommibom tänab võitjad kommi assortiiga. Our sponsor Kommibom presents the winner a fine selection of sweets. Jätkame autasustamisega teine koht, second place. Berit Lehtsaar, hobusel Kastanja, Eesti. Kolmas koht, third place.
Tiit Kivisilt, hobusel Halubets, Eesti. Neljas koht, fourth place, Siim Sinijärv, hobusel Edi. Viies koht, fifth place, Elena Merivirta, hobusel Astro, Soome. Kuues koht, sixth place, Liida Lehtonen, hobusel Cedric 11, Soome. Eesti Ratsaspordiliit soovib avaldada oma siirast tänu võistlussõidu toetajale. Estonian Equestrian Federation would like to express its sincere gratitude to the sponsor of the competition, Pigivada, by presenting them a token of appreciation. Ja nüüd on aeg jäädvustada kuue takistussõidu võitja ajaloo annaalide tarvis. And now is the time for the official winner's photo shoot. Ja see on ilus hetk. Ma palun lõppenud kuue takistussõidu Pigipada auhindadele toimunud võistlussõidu võitjal Vladimir Beletskil, hobusel Fine, viia parimad ratsanikud auringile. And now I would ask Vladimir Beletski, riding Fine, to take the best riders to the lap of honor. See oli üks ilus võistlus. Teie ees on Vladimir Beletski ja Fine, Berit Lehtsaar ja Kastanja, Tiit Kivisilt ja Halubet, Siim Sinijärv ja Edi, Elena Merivirda ja Astro, Liida Lehtonen ja Cedric 11. Ja veel kord, Pigipada kuue takistussõidu võitja, the winner of six-bar competition presented by Pigipada, Vladimir Beletski. Aitäh kõikidele! Thank you! Spasiba! Ja hea publik, suur-suur aitäh teilegi! Tänane võistluspäev on sellega lõppenud. Oi kui pikk see oli. Aga ainult selleks, et need lühikesed öötunnid kiirelt mööda saada. Homme hommikul kohtume juba siin Saku Suurhallis Tallinn International Horse Show kolmandal võistluspäeval kella 9 paiku hommikul. Seniks rahuliku kojujõudmist ning kauneid unesid. Kohtumiseni homme.
Markku. Johannes, me ollaan synnytty uudestaan alppimurmeleina. Katso, niin ollaankin. Ihan hieno maisema, mut... Joo, Suomen kesä. Miten se aina jäi? Ettei vaan ottanut ja lähtenyt perheen ja friendien kanssa rannalle. Niin. Hyppinyt pommeja laiturilta ja ottanut aurinkoa ja kastunut kesäsateessa ja saunonut ja uinut kuutamossa ja grillannut ja... Säkin olisit voinut pyytää sitä mimmiä. Mikä sen nimi oli? Mm. No, oli mikä oli. Niin, no mut sitä mukaan. No, nyt se on myöhäistä. No nyt se on, joo. Kaiken voi korvata, paitsi elämä. Elä se. Pohjola Vakuutus. Elämää, elämää. Vapo. Paremman palvelun kuivikkeet.
Pidä perhe ja naapurit tyytyväisenä. Tule meille meluamaan. Havenin treenikset Salossa ja Turussa. Ota yhteyttä info@haven.fi.